Assalamu alaikum. Mi mwananyanyu mi uparwa Mladja wa Al-Afaf. Donc, hama de heli ye mwanama Tadjidini yazamba. D'ailleurs, risomo klasi ndzima, rifanya terminale pvadzima, ndami naye. Donc, riroha, sontsi pia, ra Tadjidini, ra mi, ra wandru, ra wananyasi ikao apvasa ngwao harumwa ze ntsanantsa mbali na mbali zahe dunia. Rende ratsahe omsomo, rende ratsahe science, riwaswili hata rishindi ritimizi. Mimi, wami tsishindi tsende hata tsihundre doctorat hangu en énergétique et en réseau intelligent. Tsina ushinda nambe terme wa shikomori, ngamdjo nisamihi. Basi. Donc, halafu, harumwa le question yahe monano hali inu, zinu fikira ikao zika ladhimu ziungulwe mhono. Initiative dja zinu na initiative za sana za sa. Minhum, réseautage, hama de heli association nyindji djine iko parwa Reva ifanyao. Ani, ze association izo pia, zika ladhimu ziungulwe mhono, zisaidilwa financièrement, parce que ngamfikiri uka hunu Farantsa ngapvo wandru ikao wa Komori, ikao wa réussisse financièrement et professionnellement, ikao ika ladhimu wandise udja intéressé mbapvi harumwa ze association zinu. Certes, ambe se wo wakati wakao hadja, kwadja parisa wandru wawasaidia, waonesa eze ndzia za udunga wadjidébrouiller. Sha, apvasa pvwadja wa mashababi, wanazioni wafikiri idée hama nda inu, ika ladhimu wala wadjidébrouiller, wapvasa wadja, wasa wadja nsortise. Wakaushiye, wawasaidie financièrement, wawasaidie eka ngwaona wakati, hau conseil, wawasaidie même juste de présence, ya utsudja waonese eka ngasi udingoni mwanyu, yo msaada muhu. Voilà. Donc, yo de heli, izo ndizo mi nifikiriyo. Donc, hama nda mimi pvanu asubuhi, huono tsidja en retard, parce que pvo tasi tsiko travail. Sha tsifanya ze jitihadi pia, nidje nionese eka ngam udingoni mwa wanama, wanashe wangu ikao wafikiri, wamonte ye association inu. Niwaonese eka ngam udingoni mwao, ngamwasaidio ze fikira zao ngizo ndjema. Voilà. Swala sa tsika lidjo tsena fikira hindri, ngao message hindri nakandza upasize wanu wananyaho. Djama ndawe, waka harumwa ze ndzia za ukantsi ze banc za misomo wasa watimizi. Wedja washangira fikira hama nda inu. Na wadjau, message hindri nakandza upasize tsena, yaani, wanazioni ikao ngwao harumwa ntsi zindrwadjina, yushindwa parana mikontsi hama nda inu, idjo tsanganisa wanazioni wontsi pia wa Komori, ili ze fikira, na misomo wandru wasomao, wandru waka harumwa hadafu ndzima, ndo mkoba dzima, ndo mdjana shawiri, ili zila juhudi, au ila anzimio wandru walo nizo he misomo yahatru ipvire ha wema, harumwa amani, na utsanga fikira ukaba na pvahu zamba ndro, sontsi pia rundrize baki Komori, ngasi Farantsa, watsango ntsi zindrwadjina, ngwatsohe maesha, ehe, message hindri nakandza rufikiriye, ukaya, pvanu ngwambao walo Komori, wamba bari baki hunu, sha kalatsu fikiri Komori. Ani, yule mo Komori wadjoka, pvanu luliyo, ngarafikiri Komori, hodja rimile fikira hama nda zinu, pvanu ngarafikiri Komori, sha tsi mpaka latsu baki Komori. Yapvo, le swala ilo lihanyisi ha mabakia mayili ngamfikiri. Donc, le bakia la handa ndo uka, ndo wanazioni hau mashababi walo harumwa ze ntsi za saya. Ngamfikiri harumwa ze ntsi za Afrika, en tout cas, hauka iho ndiho mi, zo ndizo mi nizidjuwao, hauka Marekani ntsudjuwa heli emikontsi ya Komori, huwa Komori yapangiha. Sha, harumwa ze ntsi za Afrika, ngamfikiri mikontsi hali inu iheya haku, haku. Wanazioni wa Komori ngwaonao ze associations zahao, ngwasaidilianao entre eux. Depuis, randzi ye zama ze génération hata za Azali, za président hatru wakati yaka Maroc, même avant, toujours pvotsoka mikantsi inu ya association. Ikao, ngwadunga, wodungana hata, wasi, ngapvo hata, ngapvo wakati wafanya hata réseau, ikao, yende hata, à un moment donné, ndo andza rangaliye harumwa ye wandru wako diriger ntsi, à un moment donné, riwono ka, wontsi pia halala hama watsola wa Maroc. Parce que ngwadjulanao, hani mndru nguni, wala hakantsi harumwa place ngudjuo ka, woyi, tsiparo travailler mi naye, mndru wa sérieux, ya mu donc wa mumrengo. Bon, tsina undja wo hari na hari, parce que ngapvo wakati wo tso recruter hauka wo inde mwandzani wangu. Mais bon, ze mikontsi yo harumwa ze ntsi za Afrika, mfikiri izo randzi ze zama, ziheya. Sha ntsudjuwa harumwa hunu Canada, hau Marekani, ntsudjuwa ka ziheya. Sha toujours, ndizo nahamba tout à l'heure, ce sont des bonnes initiatives. Ika ladhimu wandru wazisaidie, que ça soit par conseil, que ça soit mapesa, que ça soit nvuu, que ça soit wakati wa utsorenga mbapvi, wandru wadja waone, washangirie. C'est super important. Deuxièmement, ukahamba par rapport ya ho wa Komori. Bon, ngeladhimu walo Komori waelewe uka riroha quand même, rikaribu he matso quand même avant uroha Komori. Donc, tant que karidjazalwa mahala hundru adji, ho zitswani hatru toujours ngarisongo fikiri redjei Komori. Yo, quel que soit, riroha rende rasome, rende rafaidishe Komori. Hama, yo nde, mdjorenge exemple hangu, mi tsiroha d'abord, tsende Maroc, tsende tsisoma Maroc d'abord. Tsisi Komori, sha pvo nasiya Komori, tsende tsiono uka, emisomo nasoma, kedja konikwa, kedja tsi bala nvuu, uka pvala amna faidishe ntsi. Sha tsisi tsende tsiono uka ila misomo nasoma, même si idjo faidishe ntsi, sha ndizo nahamba, ze réseautage, ngapvo wa recruter wa beshi kwatsina niveau et tout ça, et ze magouilles ziheya et tout ça. Mimi ndjakana le koti, hama nde heli wandru wakohamba, nashinda na partir opvahanu nakala ladhimu nikaye ndjodjo saidie ntsi comme il faut. Donc, tsamba uka, bon, pour l'instant, ntsina makoti ne ndini. Na ni profite, nangalie kamdjo shinda nde natimizi complètement. Parce que tsikana master wakati iyo. Donc, tsitsaha, tsidjidébrouiller de droite à gauche, hata tsishindi tsiparisa ila inscription yahe doctorat, tsidja hunu, tsidja tsitimize doctorat. Tsitimizi récemment, en 2016. Donc, wapvasa mtsaho expérience, na yo nde wendji entre nous, minhum hata wewe, we Tadjidine, ngamtsaho expérience, nisome emisomo ya wanu zini tsi développer, ndjuwe ze techniques zaheya, ndjodjo djuwa uredjei Komori, nende, soit nibue entreprise, soit nibale, ani, ila misomo naisoma hunu, nde nabue likoli, pourquoi pas, hein? Ya usomesa wala walo hula, watsushinda waparisa ila bahati naparisa, waroha wadja wasoma ila misomo avancée ilo harumwa zentsi développées, hama Farantsa, hama Marekani, hama Canada, hama Allemagne, hama Angleterre. Donc voilà, tsidjotsaha walo Komori wahentsi ho fikiri ya uka pvanu ridja rife hunu. Après, izo Mnyezi Mungu adjo umba, ndizo Mnyezi Mungu, ndizo andzao, ka ziumbwa rife hunu, ngaridjo fa hunu, on sait jamais. Sha, iyo tsi nde objectif wahatru. Tsi ndo uka ridje rikentsi hunu risisemize. Hauka ntsi nde ntsi inu, ntsi nde ntsi yahatru. Izo, o développer, hayi se développer. Si tsi nde ridjo kodja ridévelopper ntsi ya Farantsa, c'est pas possible. Ambwe se ngaridjo dja rirumishihe hata, riwarumishihe. Et après, rife pvatsina hata mba stishihada, mba empreinte mba pvahanu. Sha, heni wakati rilalao pvo masihu, ngarifikirio, epva namnadje ridjo henda rende ra développer ntsi ila. Raola ya waswili juzi, rasisi rawaswili randzi un peu hale, toujours heni usiku rilalao pvo masihu, iyo nde fikira handa ritsongo fikiri, pvanu mdjo kofanyadje, ye namnadje, moyen ndayipvi ndjo kofanya hata nisiye Komori, nende na réaliser mba hindru ikao idjo développer yentsi ila. Voilà. Donc, watsifikiri uka yentsi ila, juste ila hao bahi. Pvanu hata sisi rilo hunu, ila hatru na, comment dire, ye preuve nda inu. Sasi ridja rihundri hasontsi pia wa Komori pvanu. Waleo, ngarivumbwao ndrongo za Komori. Ngaridjuzisao harumwa matengo yanu. Epva ngaridjo kofanyadje ridévelopper ntsi ila. Waleo. Ngapvo matengo ya politiki, wandru wa affiliés ne politiki, ngapvo marengo, tout ça, iyo, ila tsi bombo rinadji, quoi. tout ça, ila wala wandru walona hamu ya udévelopper yentsi ile. Voilà.